इमागी चखुमना मयामबु खुरुमजरी आई ngasi sarenga hangam ga thongbi video samjari hojikti hangam je yam marang kaina thokpa matamni yam hawba matamni sareng ju yam marang kaina thoe maroi mapang aina semaga thamjare hangam je akupani aigi se da hojik gas rom da chalaba matung khang thangkachare da thau khara haijare thau ji hangam thau ni hangam thau je phajana sahanbiyo mulanbiyo adu natragadi enjang hawbwali manam maname hangam thau je sarba matung mulaba matung aina tezbat khara jira khara hapjare aduga tilau mana sangba adi tilau angauba hapinga janamga soba khara je moro akangba ani ahumga asi phajana mix tawsalaga ngaurasi hana maroi mapang se phajana munna ngaubiyo adu natragadi enjang hawba wali aduga mu jira powder half teaspoon aduga hangam maru half teaspoon aduga fish masala half teaspoon chili powder half teaspoon masi hapjare ado hing kitang amaga hapjare masi phajana mix tawsale adom su aigi niyom se soidana thongaga amutang charaga yengbiyu nahangai thongbada hawtabasingdo aigi niyomda thongaga di soidana hawradawbani aina sareng je semba oigi macha khara hapjare piece khara adomna yamna thakningbagi matungina adum marang kaina thakpiyu aigidi yamna di thakjade mi yamdabanina ado aina masi hana phajana munnaba ngaure aduga hangam je hapjinjare hangam je koi aina hana ngauthokjadre masi hangam je kaimta khade aduna aina hana ngauthokdre akhaba hangam oiragadi hana ngauthoga mahi lauthokpiyu ado masi phajana mix tawsale phajana mix tawsalaga koi ngahak makhum khumaga thamji minute ani ahum dang makhum khumaga ngaugisi aise minute ani ahum di phajare hangam je khara mondagare ko khara pathagare koigi hangam thongba matamda sumaina thau ngauringaida koi yangang je direct thakpiganu mai tha kandoina yangang thakpiyu natragadi hangam da direct koi yangang thagadi ko hangam je kanjanba heli makhum je amuka khumaga aina ngauri khara munna adum ngaubiyu hangam je khara mulanbiyu ngauringaida magi machum je ko kitang kanginaba hangam munna ngaudragadi mahau je waleba aduna aina hauji mahi je okadaba sangda hapjare adomsu hapiyo okadaba sangda adumna apamba ko mahi saningbagi sangri matungina aduga amu koi maroi mana sangba ko si hapjinjare adomna apamba koi nakopi hapasu yai napakpi hapasu yai yaingang je okadaba sang ko hadi magi color dugi matungina 1 teaspoon aduga morok so 1 teaspoon hapjagre aina ado makhum ngahak khumaga thamasi kanna saugale aigise phajana sauhanbiyu marai munna amu okhaijare aina aduga amuksu makhumje khumjinjare aduga amu hangtoga yengjare ado aigise phajana saure ko okadaba sangda thum thakjinjare mulle enjangse aigise adom so soidana aigi niyom je try tawbiyu sarenga hangamga thonga amutang charaga yengbiyu yam hawi adigom khara thakchille aduga aina sareng je ka tawraga ka tongana thamjabani adudagi piece ani ahumdang chemu hapjinjare ado aina hauji bowl amada lauthokjare serve tawre masini aigise
ꯑꯗꯣꯝꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ꯫